Tesa haino hai warna jagnai tei malangsa jagnai koktoma social media o kasawi faifio kaje amo hai khoroksa khorokni ya kwbangma borok kwbangma thaio no zombi kahai ke berai tongmani nugui mankha noro o zombi akarmani koktoma social media o markheno pirjak ani koyekta video bo agrijak tongo zombi wngui buino warna ni naimani tei zombi wngui nijini nog ni borok rok no porjonto siniya nukha hingke no warna naio tei o zombi rok no khawui sima tonio tei amo haino teisa haino hai social media o nukjagui faifio ka khoroksa borok haino tongui tongmani phiaba bono ah jorao kaham kwrwng no nugo normal de haino nogo samung humung pai akoi samung rok khlainani fataro thangui din hajira bini bihik tongo busa tongo tei nogo buma bufa tei bufayung hingke to onek no kusu bo kam rok samung rok khlai jaimanya hingke o butano joto kisu khai khlai jario nogo haini bagui bo phung aikheno joto mai mui chawi akoi nokni fataro ongkhorka nokni fataro ongkhorui hingke nogo sai kalang thango bo ah jorao ang phaiano samung humung khlaibai hatirok pai tubuan hinui phiaba jephru bo samungo thangka lama ordego khlai no khoroksa borokni sui kobor phai bono achomsa yakungo warui riphaika yakungo warui rimani kisisa se kirik siwo haini bagui bo abono jai nangjagliya bisi care khlailiya kuno wngya obo kisisa se kirigu hinui phiaba bini gana gini tongnai je lukurok eba kheba bini dol rok bono recommend khlaika je obo kuno kisisa kirik mani phano doctor bai je dog bite wngmani oboni injection eba kheba rabies vaccine anti rabies vaccine rinani nango dakti doctor bai kwrwngdi hinui sajakha bini gana gini tei dol rok bai phiaba bo abono kuno unglak hinui kisa phano care khaliya tamni hingke ah jaga thui bo phaya kisisa se kiring mani ba kuno ungya no hinui tongmani amo haike no ah din lai thanga 10 din no hingke no bini lomtok satok sori wngui phaika achomsa sori hamya wngrirok wngui ah jorao kheno bo bisnani bwchai manliya belai kheno lomui hingke nokni borok rok nogo je medicine lommani bithi tongmani bithi borai obono chari phano kisa phano holiliya o lummani teibo si bario teibo tui mai rok sakha hingke teibo bario amo hai tei afni simi khiu kobawo haimang wngui bo prai 3-4 din wngui thangka kisa phano hamya hingke bono doctor o tlangui thangka doctor o tlangui thangmani agulo bo bini sak sorio kuno amo hai rok kwrui normal no hinui sajakka normal hinui sajakmani agulo koyekta medicine riui treatment khlaiui bono teisa haino hai doctor ni je recommend khlaimani bithi rok no naui nogo phai phia nogo phai bo teibo si bario agni je bari tongmani oboni saipano se bari suwa aboro tebo khiu kobau wngui 10 din ni salon hingke no teibo barinani nangkha afuru hingke bo amake seiwarjakmani day 5 afuru keno bo tui rok no nasikmanliya tui nungna thangka hingke tui no se kirui makharo tui no nukha hingke hama phaya wngui tongo tui le markheno kangui tongo phiaba o tui no nukha hingke no belai kheno kirijago afuru teisa haino hai doctor bono tlangui thangjago kha borok hingke doctor o tlangi swkang uansuklai tonglaio amo hai rabies ni beparo kuno phano saimaniya ebo kheba bujiya haini bagui borok uansuklai tonglaio omba mwtai atai se nangkhana eba kheba kolok phana bla hinui mwtai atai kolok phana hinui mwtai rok khlai paikha aboni yagulo kheno ano parani borok rok sinai nungnai rok tongo borok sakha doctor o tlangra di hospital o tlangui kahapkhe check up khlaigra di hinui doctor o tlangui thangmani yagulo kheno sarjaka joto check up khlaibai hingke symptoms rok no nai agoi oboba rabies simanjak khabla hinui sajakha o rabies ni symptom belai kheno lomui thangka bono banchirina muchungbo banchiri mangla hinui sakha doctor rok।
O bemarni bithi borai kunu phano gori bono hamrina phano hamri mangalak amahai re bis pulao symptom nuk jakha hingkaino paithak jora bono lama chowino phaio hai hini sakha tei tamla khlainai has hamliya hingke nogono tlangai thangjago kha de 7 o hingkangke no bo bini symptom joto nukjaknani chengkha je suirok hulokma haike hulogoi tongkha tei borok rok nukhe warna naio zombi haike himui tongkha parani joto borok rok zombi se akarkha bwlarok hinui joto no kirikoro onglaioi nokni phataro ongkhora kliya doga bere bimangse ma tongsuo borok no nukha hingke no warnani mokol kwchak kwchak khaiui among haike rifrigui tongkha even bono pala bai khawui bet ba khawui haike mangse sikol bai ma tonisuo paithago hingke bo joto tui bo nungmaya maibo chaimanya wngui last o hingkangke belai kheno bemar kotor wngma bai bini langma chowui thangkha bini sorio tui naya wngui.